à la manière de Jacques Prévert. Il est terrible, le petit bruit de ma cafetière. Il est terrible, ce bruit, quand il remue la mémoire de l'homme qui a faim d'amour. Elle est terrible aussi, la tête de l'homme qui regarde la petite assiette, avec les croissants et les pains au chocolat qui ne sont plus là. Il ne parvient plus à penser. Il imagine douloureusement une autre tête. Il grince des dents doucement. Le monde se paie sa tête et il ne peut rien contre ce monde. Il compte sur ses doigts toutes ses nuits sans dormir. Il a beau se répéter, ça ne peut pas durer. Ça dure, et ça dure. L'homme titube dans l'intérieur de sa tête, un brouillard de mots, d'images figées. La radio diffuse les informations. La misère d'un monde qui se bat sur tous les horizons, de ces hommes égorgés, de ces femmes battues, de ces enfants mal aimés. Il est terrible, le petit bruit de ma cafetière. Il est terrible ce bruit lancinant de l'eau qui s'écoule comme la vie entre les doigts. Il est terrible ce bruit silencieux de ceux qui souffrent. Il est terrible ce bruit quand il remue la mémoire de l'homme qui a faim d'amour.